¿Qué onda? Soy Chunquiberto, tu labrador negro de confianza, y te traigo este chisme perrón. Oigan, les juro por mis croquetas favoritas que ese disco plano que se desliza por la alfombra no es normal. A primera vista parece un juguete aburrido, pero cuando acerco mi nariz de labrador negro, me llega un tufo súper intenso a estática y ozono que me hace estornudar sin parar. Mis orejas se ponen alerta con ese zumbido monótono, un motorcito que suena como un secreto susurrado en un idioma que los perros no deberíamos entender. Lo que me pone los pelos de punta, es como se trae de encargo a la gata persa de los vecinos. La pobre bola de pelos blanca vive en un estado de pánico total. He visto al disco moverse con una lógica súper fría, como si estuviera resolviendo un laberinto infinito en su cabeza electrónica. No choca por error, persigue, acorrala y calcula. La gata salta a los muebles, pero el disco se queda abajo, girando en círculos perfectos, esperando, como si supiera que la gravedad tarde o temprano hará su trabajo. Pero lo más denso de todo, lo que me hace querer esconderme bajo la cama, es cuando termina su patrullaje. El aparato siempre se detiene justo frente a la puerta de los vecinos. Se queda ahí, inmóvil en la penumbra, y de pronto suelta un clic metálico seco, vibrante, que suena exactamente como cuando quitas el seguro de algo que está a punto de explotar o abrirse. Me quedo mirando con mis ojos caninos bien abiertos, sintiendo que ese aparato no está limpiando el polvo, sino esperando el momento justo para que la cerradura ceda. ¡Qué miedo, la neta!